Сәләм, ҡыҙҙар, хәйерле иртә. Шунан һеҙ готовымы эсәк йыуырға? Давай, һөрпөлдәп сәйегеҙҙе эсегеҙ ҙә эшкә тотоноғоҙ. Мин бында һеҙгә ашарға бешереп торам. Бәрәңге жарттым. Нимә менән жарттылар әле бәрәңге? Печень менән. Шәп кенә эшләгеҙ ҙә, бауырҙы индерегеҙ ҙә. Мин һеҙгә жарттым тәмле итеп тороп. Короче, дуҫтар, йоҡлап ятайныҡ рәхәтләнеп, представляете, таң тишегенән ҡәйнә уятты беҙҙе. Тороғоҙ, ти. Хәҙер эсәк йыуырға кәрәк, ти. Вот хәҙер беҙ сәй эсәбеҙ ҙә эсәк йыуырға сығып китәбеҙ. Мин һеҙгә күрһәтәм, нисек Нуримандар эсәк йыуалар. Короче, дуҫтар, мына ошо итеп эсәк йыуалар Нуриманда. Бына ҡомған алалар ҙа, эсәктең эсенә тултыралар ҙа һыу. Шунан һуң ана Айгөл промывать итә ошолай итеп. Вот молодец, Айгөл. Эй, килендәштәрем, оҡталай, молодцы. Бына шулай итеп эсәк йыуалар. Потому что, дуҫтар, Нуриманда, бына теге Новокүл ауылында йылға юҡ, күптәр яҙалар. Нимештәп һеҙ йылғала эсәк йыумайһығыҙ тип. Ну, потому что йылға булмағас йыумайбыҙ инде. Бына ошолай итеп прямо баҡсала эсәк йыуалар. Ошондай ҡомғанчик, һыу тоталар ҙа, эҫе һыу йыуалар ҙа. Шунан һуң, дуҫтар, бына унда ташлайҙар кәритәгә. Шунан һуң шул кәритәгә уксус һалалар ҡутараһына. Зульфине выполняет самую грязную работу. Бына ошо. Давай, Айгөл, ал, молодец. Иң тәүҙә буғын сығарыр кәрәк. Вот, Айгөл. Шулай. Вот так вот. Вот ана шулай. Вот. Уф, балаҡай. Айгөл, һин яратаңмы эсәк ашарға? Вот, шуға йыу давай эсәк. Отмывай от муха. Еще ҡоҫоп ебәр бында, Алет. Айгөл шитле ҡоҫмай йөрөй бында. Так, короче, дуҫтар, бында башланды вторая стадия эсәк йыуыу. Бына ҡыҙҙар хәҙер алдылар таяҡ. И таяҡҡа ошолай итеп, нимә эшләйһең әле? Ошолай итеп Нанизывают. Нанизывают, короче. И шунан һуң әйләндерәләр. Кемдәр теге ваҡыт яҙалар, не что, нимә эшләп һеҙ эсәктәрҙе әйләндермәйһегеҙ тип. Бына әйләндерәбеҙ. Күрҙегеҙме? Бына ҡарағыҙ. Башта нимә эшләйбеҙ? Тоҙҙа? Әй, башта. Башта, короче, тоҙҙа тоталар. Шунан һуң уксуста йыуалар. Шунан һуң әпәт тоҙҙа, шунан һуң әпәт уксуста. И ул тап-таҙа тәмле генә эсәктәр килеп сығалар. Шунан һуң бешерәләр ҙә, һыуын түгәләр ҙә, шунан һуң тағын бешерәләр. Шунан нимә эшләйҙәр? Ну, короче, манты эшләйҙәр. Хәтәр тәмле манты килеп сыға. Кисә былар бик тә күңелде ине быларға ха-ха ла хи-хи ине. Бөгөн ана эсәк йыуырға булғас шып-шым ғына торалар. Даже йылмаймайҙар ҙа. Короче, дуҫтар, бына ошолай алаһығыҙ таяҡ. Шунан һуң ошолай итеп ҡуяһығыҙ ҙа и ошолай итеп эшләйһегеҙ. Бына әйләндерә. Эсәк әйләндереү тип атала. Бына күрҙегеҙме? Мин тоже вообще-то эсәк йыуышам һәм әйләндерешәм. Мин тоже молодец. Evet. Моның печень, наверное, ҡаты буладыр инде. Ой, Алла, был нимә был? Нет, яғы белән ит. Аяғы менән. Теге йыуан яғы белән кертәләр. Таяҡ менән. Мин тоже эшләй беләм тип. Таяҡ йыуан яғы белән кертәләр. Нет, таяҡ яғы белән. Ана шул яғы белән. Тупой яғы белән. Тупой яғы белән. Ай, әйләнмәй ул. Майы ниткән. Мә, мин киттем бауыр жарып. Короче, дуҫтар, мин эсәк йыуыштым, әйләндерештем, ә хәҙер мин китәмен жарттырға бауыр картоф менән. Чё, мин аты жарттым да? Ҡыҙҙар. А? Печень жарты башлана бына һуған менән. Печень жарттым, бер таба, бына икенсе таба, дуҫтар. Потому что ни, кешеләр күп, ике таба даже етмәҫкә может. Вот. Бында, короче, дуҫтар, ошай Нуриманда традиция. Мал һуйғанда сразу же печеньде индереп жарттылар. Картоф менән. Представляете ме? Аш бешереп тормайҙар. Аш аҙаҡ икенсе тапҡыр ҡунаҡ йыйып, аш бешереп, ит бешереп күп итеп, отдельно ҡунаҡ йыялар инде, короче говоря. Табаларығыҙҙы жир баҫҡан бысраҡ тип яҙмағыҙ, дуҫтар. Тап-таҙа. Был просто боронғо таба, мощный боронғо таба, бәлеш бешерә торған. Ә был бына ҡәйнә алған яңы таба, заказать иткән. Короче, беҙҙең ҡәйнә дуҫтар, ярата теге интернет-магазиндар. Телевизор ҡарай-ҡарай ҙа үтә бер кино. Шунда интернет-магазинда бер нимә күреп ҡалһа, и сразу же заказывать итә. И бына ҡарағыҙ, бер таба заказать иткән. Посуда заказать итә, шуны бар. Короче, дуҫтар, бына ике таба бешеп сыҡты. Ҡарағыҙ әле. Ох, тәмлекәс шундай. Кем бешергән? Миләүшә бешергән. Молодец, молодец. Бында уже асыҡҡан, ҡарағыҙ әле, берәүҙе. Ашап тора уже. Манты. Ҡәйнә еще манты бешергән, дуҫтар. Вообще, ашап ҡарайыҡ әле. Эсәк тә бешергәнме? Güzel asqandan. Мм. Nasıl тәмле булған, мам? Вообще ҡайнар тәмле бешерә. Эсәктән манты самый тәмле, дуҫтар. Бешерә белһәк әле. Ай, бешерә белһәгеҙ. Охо, нимә генә юҡ, тәмле манты, тәмле картуф. Павловка пей. Юҡ, юҡ. Вообще вкуснятина. Мин әпәй йылыттым, тәмле булһын тип. Әйҙә, Айгөл, ултыр ҡайҙа. Тоҙо күп булмаһа ярай ҙа ул картофтың менән. Ҡоҙағай, һеҙ уже ҡунаҡ түгел. Так что ҡайҙа урын табаһығыҙ, шунда ултыраһығыҙ. Большой семье не щелкают. Бына бит, я Хоҙай, беҙҙең семья ҙур. Evet. Ну. Короче, беҙҙең балалар туя алмайҙар бер-береһе менән һөйләшеп. Бына ҡарағыҙ әле. Как хорошо общаются. Ай, молодцы ла инде һеҙ. Какие вы молодцы. Бында ҡәйнә уже эсәк бешерергә алған, прикиньте. Бына ҡарағыҙ. Кишки варится, Зөлфинә йыуа, молодец, весь таҙалай. Беҙҙең самый младший килендәшебеҙ ныҡ эшкә уңған. Бына иҫке таба белән тора. Мин уже күрһәттем ул иҫке табаны, ҡарағыҙ, бына маманың иҫке табаһы тип тороп төшөрҙө. Тәмле ул. Әйбәт таба ул. Тәмле таба ул. ти. Анда бешергә рәхәт. Әйе, тәмле бешә шунда, evet. Зөлфинә. Мин һинең уңғаныңды күрһәтәм, күрәһең, ҡалай молодец, тиҙә. Ҡараһындар, ниндәй ҡәйнәмдең уңған килене бар ти. Молодец та инде, эсәк йыуҙы. Бер шатыр хәҙер посуда бит йыуа. Пекарняла эшләй, тәмле итеп икмәктәр бешерә бит ул. Көнө төнө эшләй, представляете, ул даже без выходных эшләй, дуҫтар. Представляете ме? Эй, короче, дуҫтар, бына Зөлфинәгә кәрәк сменщица. Потому что аны ялға даже ебәрмәй хужаһы. Эшләтә, эксплуатирует итә. 24 часа в сутки. Эйе, Зөлфинә? Нимә эшләйем? Короче, обращаться итегеҙ деревенская едаға. Кемгә эш кәрәк, кем пекарняла эшләгеһе килә. Потому что бына бит Зөлфинәне эшләтәләр ҙә эшләтәләр, без выходных. Весь ана ябығып бөткән, хатта эшләп көн төн. Бына күрәһегеҙме, бындай ябыҡ ҡына. Шыр, шыр скелет. Кожа до кости. Үҙе пекарняла эшләй, тәмле икмәктәр бешерә. Ашамай үҙе шул икмәктәрҙе. Айгөл, давай печень бүл. Давай. Это твоя обязанность печень бүлергә. Гел һин бүләң дә печеньде. Вот, давай, бүл. Бына күпме печень. Ишеттеңме? Чего надо тебе? Чего? Бысаҡ? Печень. Куда сразу ложить? Ну, һин бында больше беләһең беҙҙән. Һин бит бында күрше йәшәйһең ҡәйнә менән. Весь белергә тейешһең, ҡайҙа бысаҡ ята, ҡайҙа мешок ята. Вот молодец. Был килендәшем дә молодец, дуҫтар. Ҡарағыҙ әле, ана. Ире бит төшөндө. Эй, ул печень була, бүлә. Уф, Алла, кит инде, живодер һымаҡ тораһың, вообще ҡурҡыныс. Ит тейәйҙәр. Былар Аяз ана ит тейәгән. Альберт ана үҙенең машинаһына ит тейәй. Берешәр бот беҙгә бирҙеләр, Альберт. На, печень. О, вообще. Рәхмәт ҙур итеп, ит өсөн. Ҙур рәхмәт. Тәмле ните. Бер һуғышҡа китмәй генә күңелле итеп кенә ашарға яҙһын. Амин, амин, шулай булһын. Рәхмәт, пап. Ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze. Короче, дуҫтар, мин бында әҙерләп йөрөйөм бисквит сәй эсергә. Бисквит вообще еңел генә рецепт. Аның өсөн алдым бына дүрт күкәй, шунан һуң һалаһың шәкәр. Ҡарағыҙ, мин ниндәй һауытта шәкәрҙе храню. Был теге элекке, нимәкәй әле ул был фильтрҙың һауыты. И шунда һалдым шәкәр. Короче, бер стакан шәкәр һалыр кәрәк. Мин на глаз ошолай бер стакан һалам да, ошо вроде бер стакан. Күп булмаһа. И шунан һуң, ни, күкәйҙәр менән туҡыйым. Һалаһың ҡаймаҡ. Бында, короче, мин һалам, анда яҙылған инде бар рецепту. 2 столовая ложка тигәнмен, мин аҙыраҡ күберәк һалам инде. Ошо ҡаймаҡ һалам да. А, ошондай разрыхлитель мин алам. Вообще шәп кенә бер упаковка һалам. Шулай итеп прямо йыртам да, и сразу онға һалам да, и все. Ашы, ҡарай. Короче, дуҫтар, бына ошолай шыйыҡлыҡта килеп сығырға тейеш масса. Вообще, теге, ҡаймаҡ һымағыраҡ инде. Густая деревенская сметана икән. Шунан һуң алабыҙ, дуҫтар, ошо нәмәкәй. Бына, был нәмәкәй икән, мин белмәйем, дуҫтар. Ну, короче, бер нәмәкәй. Ну, теге, бисквит бешерә торған нәмәкәй инде. Ул, короче, ошолай асыла, ябыла, какой-то бер странный һауыт. Шунан һуң бында һалабыҙ бумага. Бына, такой бәләкәй генә шул. Һалайыҡ, потому что бер подписчица надо шулай эшләргә ҡушты. Ике тапҡыр һалыр кәрәк, наверное. Ике ҡат. Если килеп сыҡмаһа, подписчик, кем миңә ошолай итеп өйрәтте, совет бирҙе, виноват була. И все, дуҫтар, ошоно ауҙарабыҙ ҙа. Бисмиллахиррахманиррахим, тәмле булһын, мин ашарға ятам. Бер нәмә килеп сыҡты инде. Ну, вообще, тәмле генә килеп сыға. Вообще, тиҙ рецепт, дуҫтар. Бына ҡунаҡтар килһә, бер шатыр туҡыйһың да, и ҡуяһың духовка. Короче, дуҫтар, 180 градусовҡа ҡуяһығыҙ, 25 минутта бешеп сығырға тейеш. Ну, может быть, еще 20 градус. Смотри, какая духовка. Вроде бешкән, дуҫтар. Ошондай нәмә килеп сыҡты. Быны ошолайтып вроде асаһың да. Хәҙер, короче, дуҫтар, бына ҡағыҙынан бер нисек айырып алыр кәрәк быны. Вообще, намертво йәбешкән ҡағыҙына. Нисек вообще айырып алырға һуң быны? О! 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 Как огромная печенька. Шундай тәмле бисквит килеп сыҡты. Такой страшный, да? Оказывается, ҡағыҙға һалһаң, дуҫтар, йәмһеҙ була икән. Быны хәҙер матурҙайбыҙ, өҫтөнә ҡутараһына һалайбыҙ, сгущенка. Короче, дуҫтар, бына был бисквит өҫтөнә һалайбыҙ. Һалдым карламаский сгущенка. И бына төбөндә генә тороп ҡалған нутелла. Шуны беҙ бергә бутайбыҙ ҙа. И прямо бисквит өҫтөнә һалайбыҙ. И бына ошолай итеп өҫтөнә шап, шоп һалайбыҙ. И хәтәр тәмле тортик килеп сыға, дуҫтар. Если ошо нәмәкәй булмаһа, өҫтөнә һаламаһаң, был обычный бер так себе бисквитик инде. Самый главный ошо тәмле. И сразу бынан ҡырҡабыҙ, дуҫтар. Чтоб араһына инһен. Короче, ошондай тәмле бисквит килеп сыҡты. Сәй эсергә. Эй, тәмле генә, шоколадный тортикка оҡшаған. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер Азалия менән икәүләшеп төшөрөргә йөрөйбөҙ вайн. Ҡарағыҙ, Азалия нисек кейенеп алған. Вообще на кроша похожа. Вообще прикольненько. Вот, алдыҡ корзинка. Урманға барабыҙ. Кем беҙҙе төшөрә тип постоянно. Кстати, дуҫтар, бына һорай инегеҙ бит инде. Кем һеҙҙе төшөрә тип миллион һорау бирҙеләр. Мине төшөрә Аделина. Бына ул хәҙер беҙҙең профессиональный оператор вообще-то, кем белмәй. Әйҙә, ҡыҙҙар. Беҙгә, короче, табыр кәрәк урман һымаҡ бер урын, потому что действие будет происходить типа урманда. Хәҙер беҙҙе күршеләр күреп ҡалһа, вот что за дурачки идут тиҙәр инде. Особенно Азалияны. Вообще ҡыҙыҡ. Буллинг какой-то. Короче, дуҫтар, беҙгә еще вайнға кәрәк ягоды. Бер ҡайҙа ла таба алманым. Бына хәҙер күршенекен урлайбыҙ. Эй, был бит балан. О, как Не кричать. О. Надеюсь, нас не наругают. Ну да, вроде берәү ҙә шикелле. Все, ягоды бар. Давай корзинку положим. Да. Эй, бери корзинку. Пойдет. Все, ягоды есть, можно идти домой. Так, нәмәкәй бызылдай опять. Бызылдағыҙ. Сейчас подождем, может, бөтөр бызылдағыҙ. Ну, чё всегда мне вайн вчера сам бызылдағыҙ включается, блин. Давай. Ой, извините. Не ржи! Блин, Азалия. Так, видно? Угу. Чё, а где найти лыбух? Думаю, все равно Нет, ты, трогать Азалия, руками. давай тоже. Ты снимай, вдруг я на удачно упаду.